A teraz pokażę wam chińskie tak bardziej. Tu jest taka ładna bardzo. Samiczka chyba. Muszę im nogi oczyścić, bo się poprzylepiały im ten piasek zły. No, mokry piasek. O, było to takie. No, tu kolejny taki ładny, lawendowy. Tu taki jakiś dziki. Dwie takie są podobne. Taka dżunglowa. Nie wiem, bardzo ładna. I ostatnia taka. A nie, ta już chyba była to ta. Też bardzo ładna. Bardzo mi się podobają. A tutaj mam po nich młode. No, o takie wyszły. Ta bardzo ładne. Te bardzo mi się dwie podobają. I te takie czarne bardziej. Szare. No, także to na tyle. Z przepiórek chińskich. Nara.